Куһуманчыктыр иитиэх куска былырыҥаттан интерес улаатан, көҕөттөрү иитинэн дьарыктанар Таатта Чөркөөҕүн ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Аэлита Афанасьева кус булдугар сокуон уларыйбытын таба тайанан ааспыт сылтан көтөрдөрүн атыылаһар дьон элбээбит. Үс сылтан бэттэх көҕөттөрү иитэр эдэр хаһаайыстыбаны кыһы кытта Прасковья Татаринова көрсөн кэсээргэстэ. Аэлита оскуолатыттан кэлээт, хайаан да кустарын көрөр-истэр. Аҕата пенополистиролунан теплица курдук дьиэ тутан биэрбит, уот көмөтүнэн сылыталлар эбит. Кустар кыһыны этэҥҥэ туораабыттар, куруссатааҕар быдан түргэнник ситэллэр эбит диэн кыыс биһирээбит. Сүрүн астара карма иһиллэр маннык. Онно хороогор балыгы эгэнин дьөрүтэн биэрээччибит. Вот, витаминнаах буолар. Онно отон игин морс буһардахпытына биэрээччибит. Сайын бээлэрэ сылдьан эрэ сиэччилэр, отон маһа игин. Онно араас үөнү көйүүрү. Розалия Петровна диэн таптаан ааттыыр кустара былырыын аҕаларын кытта сааскы, күһүҥҥү кус булдугар сылдьыспыт. Быйыл эмиэ эрдэ кустуурга куоһур буолуохтаах. Маннык күннэтэ көрүүнү-истиини эрэйдэр да сыралаах үлэ уон оччонон төннүө диэн кыыс бигэ эрэллээх. Бастаан бары бииргэ туох кууруссалары иитэр этибит. Ону кууруссаларбыт наһаа бытааны ситэллэр игин этэ. Ол иһин биһиги кустары боруобалаан көрбүппүт. Онно түргэн баҕайытык хитэллэр, үчүгэй чэпчэкэбит. Ол иһин сөбүлээммит кустары иитэр буолбуппут. Биһиги специально сууналларыгар диэн тааска туспа уу хайыыбыт. Онно иһэллэригэр эмиэ туспа иһиккэ хайыыбыт. Тоҕо диэтэргэ барытын биир иһиккэ куттахпытына барытын ньаҕайдаан ыһан тоҕон кэбиһэллэр. Онно үчүгэйдик уулаабаттар хатаан. Вот. Сайын буоллаҕына олбуорга специальнай уйаҕа сылдьаллар. Онно уже бассейҥҥа эмиэ уу кутабыт. Ол онтон уулан иһэллэр. Күҥҥэ биирдэ аһатабыт, элбэҕи кутабыт. Түөрт биэдэрэ уу кутааччым мин. Икки биэдэрэ иһэллэригэр уонна икки биэдэрэ сууналларыгар. Иччилэрэ мантан саас сороҕун кусчуттарга атыылыыр былааннаах, сороҕун сайын иитэн сымыыттатыахтаах. Маннык кус иитиитэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн эбии дохуот киллэринэригэр табыгастааҕын бэлиэтиир. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.